Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Julião da Silva, segunda-feira ne'e, husu timoroan sira iha estranjeiru atu hatudu nafatin identidade Timor. Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Julião da Silva, hateten ida-ne'e durante konferénsia imprensa iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, segunda-feira semana ne'e. Julião da Silva to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato ho aviaun Citilink, tuku 12 oras Timor-Leste, hafoin vizita ofisiál ba Reinu Unidu, Irlanda do Norte no Indonézia. Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Julião da Silva, hateten, objetivu vizita estranjeiru atu hasoru komunidade timoroan sira iha estranjeiru, atu kontribui promove identidade nasaun no promove produtu lokál. Enkuantu Primeiru-Ministru husu timoroan sira ne'ebé mak remata ona sira-nia estudu iha país hirak-ne'e atu fila mai Timor hodi dezenvolve país. Tanba ne'e maka iha vizita ne'e mós husu ba ita-nia komunidade timoroan sira ne'ebé iha esteriór, ka iha diáspora atu bele kontribui hodi promove ita-nia identidade nasaun ninian. No segundu, maka atu promove ita-nia produtu lokál, mós iha país sira ne'ebé iha ka iha nasaun sira ne'ebé maka ita-nia komunidade timoroan sira hela ba. Objetivu sira ida-ne'e maka hodi halo, i no mós husu para Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru husu atu timoroan sira ne'ebé maka akaba ona remata ona sira-nia estudu iha país hirak-ne'e atu bele loron ida bele fila fali mai Timor hodi dezenvolve ita-nia país. Entretantu, Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun ne'e hatutan, iha futuru atu tama ba Inglaterra la presiza uza pasaporte portugés, maibé bele uza de'it pasaporte Timor. Além de ida-ne'e mós atu informa katak depois de vizita iha Reinu Unidu hotu, ami mós hala'o enkontru ho embaixadór Inglaterra ninian ba Timor-Leste iha Jakarta, hodi ko'alia para atu oinsá hodi konvida señór embaixadór atu mai iha Timor-Leste tempu badak, iha fulan Novembru, nia komprometidu fulan Novembru sei mai para atu esplika oinsá maka prosesu atu bele entrada ba Inglaterra ka ou servisu iha Inglaterra ne'e, ninia prosedur ne'e oinsá, requirement saida maka normalmente tenke apply. I aproveita oportunidade ne'e atu hatete ba maluk sira katak atu entrada ba iha, ita tenke hanoin ideia katak atu entrada ba iha Inglaterra, ita la presiza tenke pasaporte portugés. Ita pasaporte timoroan, porque ita hatene katak Inglaterra sai ona husi Reinu Unidu. Entaun, hanoin, oh, European Union. Entaun, ita hanoin pasaporte portugés, pasaporte Timor, ninia kualidade hanesan iha UK. Hafoin fila husi Reinu Unidu, kontinua vizita Jakarta, hodi hasoru malu ho embaixadór Reinu Unidu ba Indonézia no Timor-Leste. Durante iha Jakarta, konvida embaixadór Reinu Unidu mai Timor-Leste atu esplika kona-ba oinsá prosesu atu bele tama ba Inglaterra ou servisu iha Inglaterra. Reportajen Celeste de Jesus, Aguida de Jesus, Televizaun Timor Post.